Halo adik-adik semuanya, kembali lagi di channel Kidstar. Di video kali ini kita akan sama-sama belajar tentang nama-nama hewan ternak. Siapa nih dari adik-adik semuanya yang suka beternak di rumah? Nah, buat adik-adik yang suka beternak, nih ada banyak sekali hewan-hewan yang bisa adik-adik ternak di rumah. Apa sajakah itu? Nah, seperti biasa ya, sebelum kita mulai belajarnya, buat adik-adik yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dulu supaya adik-adik nggak ketinggalan video-video terbaru lainnya dari channel Kidstar. Subscribe dulu! Yuk langsung saja kita mulai belajarnya. Hewan ternak yang pertama adalah alpaka. Bahasa Inggrisnya alpaka. Alpaka, bahasa Inggrisnya alpaka. Angsa, bahasa Inggrisnya swan. Angsa, bahasa Inggrisnya swan. Anjing, bahasa Inggrisnya dog. Anjing, bahasa Inggrisnya dog. Ayam, bahasa Inggrisnya chicken. Ayam, bahasa Inggrisnya chicken. Babi, bahasa Inggrisnya pig. Babi, bahasa Inggrisnya pig. Banteng, bahasa Inggrisnya bull. Banteng, bahasa Inggrisnya bull. Bebek, bahasa Inggrisnya duck. Bebek, bahasa Inggrisnya duck. Domba, bahasa Inggrisnya sheep. Domba, bahasa Inggrisnya sheep. Emu, bahasa Inggrisnya dromaeus. Emu, bahasa Inggrisnya dromaeus.
Entok, bahasa Inggrisnya Muscovy duck. Entok, bahasa Inggrisnya Muscovy duck. Ikan air tawar, bahasa Inggrisnya freshwater fish. Ikan air tawar, bahasa Inggrisnya freshwater fish. Kalkun, bahasa Inggrisnya turkey. Kalkun, bahasa Inggrisnya turkey. Kambing, bahasa Inggrisnya goat. Kambing, bahasa Inggrisnya goat. Keledai, bahasa Inggrisnya donkey. Keledai, bahasa Inggrisnya donkey. Kelinci, bahasa Inggrisnya rabbit. Kelinci, bahasa Inggrisnya rabbit. Kerbau, bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau, bahasa Inggrisnya buffalo. Kucing, bahasa Inggrisnya cat. Kucing, bahasa Inggrisnya cat. Kuda, bahasa Inggrisnya horse. Kuda, bahasa Inggrisnya horse. Lebah, bahasa Inggrisnya bee. Lebah, bahasa Inggrisnya bee.
Lama, bahasa Inggrisnya lama. Lama, bahasa Inggrisnya lama. Marmut, bahasa Inggrisnya guinea pig. Marmut, bahasa Inggrisnya guinea pig. Merpati, bahasa Inggrisnya dove. Merpati, bahasa Inggrisnya dove. Rea, bahasa Inggrisnya ready. Rea, bahasa Inggrisnya ready. Sapi, bahasa Inggrisnya cow. Sapi, bahasa Inggrisnya cow. Siput, bahasa Inggrisnya snail. Siput, bahasa Inggrisnya snail. Ulat sutra, bahasa Inggrisnya silkworm. Ulat sutra, bahasa Inggrisnya silkworm. Unta, bahasa Inggrisnya camel. Unta, bahasa Inggrisnya camel. Yak, bahasa Inggrisnya yak. Yak, bahasa Inggrisnya yak. Zebu, bahasa Inggrisnya zebu. Zebu, bahasa Inggrisnya zebu.
Terima kasih adik-adik semuanya udah nonton. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya ya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye!